htaꞈ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui boˆ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ dawˇ pawˍ kanˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veuˇ daꞈ k'ai leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, บริษัท awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ, mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, kanˉ te ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve g'aˇ hteꞈ co caˇ leh te ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai cawˇ ve, ca k'ai tuˬ loˍ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'aˇ hpuˇ maˇ g'a la ve, kanˉ maˇ g'a te la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ kaꞈ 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 maˇ k'ai ve le. Kanˉ oˇ ve uˉ hkuiꞈ naˉ co caˇ leh tcuhˉ leh peuˇ g'aˇ hteꞈ te ve naˉ. A ma pa taw leh chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui kanˉ te ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui kanˉ oˇ ve cawˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve g'aˇ hpuˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw leh, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ te ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o shu teˇ kuiˬ laˇ ve kaꞈ, hpuiˇ teˇ hkeh maˇ hpfuhˇ hpfuhˇ hk'e le kaꞈ hkanˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ dawˇ law ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ ca te la ve aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh Hkriꞈ yaˇ ca te la ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca te la ve, ngaˬ hui ve g'a kuiˬ awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ca te la ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Hkriꞈ yaˇ ca te la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Awˬ pa G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tcuh laˇ ve tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 3 chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca te la ve chaw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, ngay ngay teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'o, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve Iˉsaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha jeꞈ yuˬ leh chaw htaꞈ te teh peuˬ htaˇ, chaw oˇ ve a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te le. Naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ meuˆ kuiˬ laˇ ve, naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo co ha meuˆ kuiˬ laˇ ve, naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'oˆ law k'o, yawˇ ve shaˉ meuˆ kuiˬ laˇ ve, shaˉ meuˆ kuiˬ laˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ law k'o, g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a suh ve. A shaꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, a shaꞈ piˇ laˇ kuiˬ, a shaꞈ tawˆ la kuiˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o hk'e leh g'a suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a suh ve, suh peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve law k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui chaw a shaꞈ oˇ ve suh peuˬ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve le, awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve k'oˆ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a law meh tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve. taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ laˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ dawˇ ve k'o, maˇ heˆ mehˍ. Maˇ heˆ-oˬ leh le, yaꞈ nyi lehˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te maˇ heˆ. Ceˇ dawˇ a nyi hk'a dehꞈ meuˇ a leh dawˇ a nyi. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ceh ca yonˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ chaw hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ deˇ ve k'o le, kaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ te tawˆ la laˇ k'o, รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ tawˆ la laˇ k'o, htaiˇ chaw maˇ g'a yehˇ kaꞈ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ g'a yehˇ ve ceh k'o le. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ ti vuiˬ htaˇ kaꞈ hk'a caweh caweh dawˇ nyi leh, awˬ ti vuiˬ a ve chi kaꞈ chi hk'e k'o awˬ ti kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ la le kaˇ dehꞈ ve. Nawˬ kaˇ oˇ ve chaw k'ai puiˉ ve, kaˇ tehꞈ ve oˇ ve chaw to yaw maˇ k'oˆ, viꞈ k'aw maˇ k'oˆ, fawˍ maˇ k'oˆ, Iˉsuzu maˇ k'oˆ, Mitsu maˇ k'oˆ dehꞈ ve, kaˇ oˇ ve awˬ k'ai puiˉ ve tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Kaˇ oˇ ve k'ai puiˉ ve tehꞈ nawˬ yonˍ ve aꞈ ceh, nawˬ ca taˆ mui leh caꞈ hteꞈ tuˉ leh caꞈ nawˬ tu leh maˇ ciˇ toˇ law k'o, awˬ lawn k'o kaˇ oˇ ve ciˇ toˇ tuˬ te ve law. Kaˇ oˇ ve k'ai puiˉ ve, kaˇ oˇ ve nawꞈ g'awˬ g'aˇ ve, kaˇ oˇ ve chaw g'awˬ g'aˇ ve, kaˇ oˇ ve mawˇ g'awˬ g'aˇ ve tehꞈ nawˬ yonˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve nawˬ maˇ ca mui k'o, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, nawˬ g'a g'a te leh oˇ kaˬ lo tehꞈ ve k'o, nyi ma teˇ maˬ hkaoˍ shehˇ te ve chaw mehˬ jaˇ caˇ k'o, puiˉ awˬ g'aˇ hk'a caweh caweh k'ai ve, puiˉ hkuiˉ kaꞈ hkuiˉ jaˇ ve, puiˉ hkaoˍ shehˇ chaw puiˉ dawˇ nawˇ jaˇ ve k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkaoˍ shehˇ maˇ ca keu caˇ maˇ ca vuiˬ caˇ law k'o, hkaoˍ shehˇ ve nawˬ mehˬ jaˇ tehꞈ nawˬ yonˍ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ k'o, lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ. Nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ ciˇ heh dawˬ leh k'oꞈ e ceh ve, awˬ leh meuˇ k'o g'uˇ piˍ k'oꞈ kehꞈ k'oꞈ kehꞈ le. Nawˬ hkaoˍ shehˇ mehˬ jaˇ dawˇ haˉ ve kaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh yonˍ ve ceh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ca nyi nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai leh neˇ geh ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, neˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ, Oˇ, Daˍviˆ ve yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ aꞈ, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ vaˬ, nawˬ aˬ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le. Nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ vaˬ, nawˬ aˬ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le. Neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yonˍ ve k'o shaˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ neˇ oˇ ve awˬ pon Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Neˇ awˬ pon Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ g'aꞈ k'oˬ ve ceh. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve ceh ca yonˍ ve chi, a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ aꞈ chi hk'e maˇ te haꞈ yuˬ. A shu yawˇ awˬ to mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ aꞈ chi hk'e maˇ te haꞈ yuˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ to hk'aw chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ ve law k'o, yonˍ ve ceh tiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. A shaꞈ awˬ suhˉ maˇ g'a mehˍ. A shaꞈ awˬ suhˉ maˇ g'a mehˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Nyi loˬ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve ceh maˇ lawꞈ, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o k'oˆ gaˇ ve. Kaˇ awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve tcuhˇ tawˇ k'o, ehˍ kaꞈ gawˬ heh cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ, nawˬ maˇ tcuhˇ law k'o kaˇ awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve. Hk'e law k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ ve g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve piˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˉ paw la ve chaw k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to haꞈ yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ laˬ caˍ jaˇ ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve k'oˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ maˇ haꞈ yuˬ, yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ maˇ uˉ peunˍ tcuh, yonˍ ve k'oˆ leh nawˬ ve awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh maˇ haꞈ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve, nawˬ yonˍ ve suh ve k'o teꞈ chiˉ maˇ te ve. Nawˬ kaˇ daꞈ jaˇ ve tehꞈ nawˬ yonˍ ve, nawˬ mvuhˇ cha chiˇ cuˉ huˉ a ve yehˬ hk'aw loꞈ e k'o gawˬ heh k'ai ve nawˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ hk'aw maˇ loꞈ e k'o, gawˬ e k'ai laˇ, maˇ k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve nawˬ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ nawˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ teꞈ ve a shaꞈ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu yawˇ awˬ to haꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te laˇ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve. A shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ laˇ. Yaˇ yehˉ k'oˆ ve chi awˬ paw la laˇ k'o, awˬ paw ve heuˆ daꞈ leh yaˇ yehˉ oˇ ve paw la laˇ k'o, yaˇ yehˉ oˇ ve chi teˇ nyi le le yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ cuˇ g'uiˬ yawˇ g'a dawˬ ve k'o, hk'e te leh a, yawˇ cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve hk'e le, dawˬ k'ai dawˬ laˬ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Shaˍ teˇ k'o shaˍ, teˇ hk'awꞈ kehˉ k'o teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ kehˉ k'o teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Chi hiˆ taˆ k'o tehˉ k'awꞈ teˇ g'aˇ taˆ piˇ ve le g'a hpehꞈ iˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cuˉ dawˬ k'ai dawˬ laˬ teꞈ paw la-oˬ ve pa taw, a shaꞈ cawˬ ve pa taw, cuˉ dawˬ k'ai dawˬ laˬ leh a, yawˇ caˇ tuˬ caˇ k'ai caˇ laˬ caˇ k'ai caˇ laˬ hk'e k'ai, shaˍ teˇ k'o shaˍ nawˬ taˆ ve chi k'awꞈ taˆ maˇ g'a leh g'a hpehˇ peuˬ a ve, k'awꞈ hpehˇ peuˬ hk'aˬ hk'e k'ai leh yaꞈ k'aw juˇ toˇ k'ai ve, leˬ guiˇ k'ai ve g'aꞈ yuˬ leh nawˬ g'a k'awꞈ g'aꞈ nyi a ve. Oˇ htaˇ k'o nawˬ g'a taˆ toˇ g'a hpfuhˇ toˇ ve teˇ pawˆ nawˬ g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a g'aꞈ nyi a ve yawˇ te ve. K'awꞈ te k'awꞈ te leh k'awꞈ caˇ puiˉ a la leh k'awꞈ dawˬ puiˉ a la leh leh ceuˬ leh yaꞈ k'awꞈ caˇ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh, teˇ pawˆ lehˬ nawˬ g'aꞈ yuˬ ve kaꞈ k'awꞈ deˇ la sheˍ. Taˇ caˇ g'aꞈ yuˬ la shuˍ shaꞈ jaˇ htaˇ k'oˆ te k'o k'oˆ leh maˇ k'awꞈ deˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ uiˍ la-oˬ ve pa taw leh nawˬ g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ve. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ la kaꞈ shuˍ shaꞈ leh k'awꞈ uiˍ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh k'o yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ laˇ k'o yawˇ kaꞈ chaw mawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aiꞈ hk'aw k'awꞈ k'ai ve. Yaˇ yehˉ htaˇ yawˇ leˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ te guiˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ g'aˇ hteꞈ te guiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la leh chaw yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ hpehꞈ la laˇ k'o, yaˇ yehˉ htaˇ leˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ k'awꞈ te. Yaˇ yehˉ htaˇ yawˇ ca te yaꞈ ve, ca yaꞈ taw tuˬ awˬ ceuˬ ca cawˬ ve awˬ ceuˬ ca te ve kaꞈ, nawˬ chaw mawˇ ca k'awꞈ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ deˇ laˇ ve yaꞈ taw taˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yaˇ yehˉ htaˇ te ve pa taw, teˇ hkui yaˇ yehˉ maˇ heˆ ve taˇ k'oˆ yaꞈ taw a k'o, chaw yaˇ chi chi hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ keu awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aˇ teꞈ ve a shaꞈ cawˬ ve pa taw, teꞈ-oˬ ve k'oˆ ve pa taw leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ peˬ ve pa ve uiˍ la ve, hpaˉ htaꞈ na taˆ la ve, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ pa taˆ la leh, chaw mawˇ hk'e le htaˇ hk'a geh ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Chaw mawˇ hk'e le hk'a geh ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ cawˬ law k'o, ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw jaw sheˍ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Mawˬ jaw laˇ, paw la leh 10 hk'awꞈ hk'a geh tehˉ k'awꞈ teˇ taˆ ve mawˬ jaw laˇ. Maˇ mawˬ jaw. Mawˬ jaw laˇ, 10 hk'awꞈ hpawˇ ve oˇ yaˇ yehˉ htaˇ hk'e le, mehˬ g'uˬ pehˆ k'awꞈ mui leh, jeˬ mui pehˬ k'awꞈ mui leh, k'aˉ luˬ te guiˇ ve mawˬ jaw laˇ. Maˇ mawˬ jaw, maˇ te teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a, ngaˬ hui hk'e le a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ htoˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ te laˇ ve taˇ heꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o, oˇ yaˇ yehˉ hk'e le cawˇ maˇ cawˇ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve. A ma pa taw leh le, ความผิดปกติ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve chi hk'aˬ kaˬ lo cawˬ ve le. Yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ uiˍ la ve chi, kehˉ e ve chi yawˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ caˇ cawˇ ve hk'e le yawˇ maˇ caˇ leh, shaˍ leuˉ lehˬ a, kehˉ e ve maˇ heˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ puiˉ puiˉ e, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma shehˆ hpoꞈ juˬ k'ai ve, mvuhˇ meuˇ a laˇ kaꞈ paiˍ ngaw ngaw k'ai ve a ma pa taw leh le, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ maˇ caˇ leh, htaiˍ hkawˇ k'o a haˉ hk'a yaꞈ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve caˇ tuˬ tiˉ g'awˆ caˇ leh, awˬ maˇ caˇ, maˇ maˇ caˇ ve, awˬ maˇ caˇ, hkaoˍmonˇ ceh caˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh chehˇ k'ai g'a le, kaˇ laˇ maˇ heˆ ve le. Kaˇ laˇ kaꞈ chehˇ leh ngeuˇ maˇ geh. Hk'aˬ hk'e te chehˇ k'ai g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te awˬ to uiˍ la leh hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve, na kuiˬ na cawˇ ve, na leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ yehˇ ve k'oˆ ve g'a te ve, na baˬ ve ceh tiˉ te ve a lo, awˬ bon hkawˇ na sha jaˇ htoˇ. Saˍ laꞈ lonˉ hui teˇ g'aˇ chi ve teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ na sha jaˇ k'o, po htoˇ bon maˍ laˇ k'o g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca k'ai ve, hk'aˬ teˇ ca ve hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai kaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh g'aꞈ na k'ai ve, k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ law k'o hk'aˬ hk'e te ve le, naˍ paw tcuhˉ keu leh peu hpaw na k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi nyi law k'o, oˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o chi teˇ hkui oˇ hk'e ceh cawˬ mawˬ sheˍ law k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˍ na nyi cawˇ ve chaw, dawˇ nyi cawˇ ve chaw, ngaˬ awˬ hk'aw a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve le. Maˇ uiˍ la mawˬ ve yoˬ. Maˇ pa la mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ meh aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'ai ve le. Ngaˬ meh aˬ ma te bon hkawˇ hk'e naˉ na kaꞈ maˇ uiˍ la ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh, yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, Nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ maˇ suh mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ma haꞈ yuˬ a law k'o, teꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ ca te la law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw law k'o, a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ piˍ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ cawˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, ponˬ laˬ ve 16 shu aꞈ deˇ puiˉ jaˇ, meuˇ cu chi tcuh shu aꞈ deˇ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ nyi 16 gaˬ kaꞈ shu aꞈ tiˉ deˇ puiˉ jaˇ chehˇ sheˍ law k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ peˍ la pa la ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw jaw law k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ law k'o, ngaˇ hk'awꞈ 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 gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw e law k'o, nawˬ chi awˬ maˇ caˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve, co hpawˇ a hpawˇ leh chi hk'e le ve chaw. Maˇ heˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve mehˍ. Maˇ suh-oˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve leh, a shaꞈ oˇ ve cawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ. Teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'oˆ ve chi a ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, hk'e law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le teꞈ tu la g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ cawˬ ve. Maˇ suh, teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh teꞈ tu la tuˬ ve, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le teꞈ tu la g'a ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ law kuiˬ. Dawˇ law kuiˬ chi cawˬ ve pa taw leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, dawˇ law kuiˬ chi hk'e ve maˇ cawˬ k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ leh mehˍ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yehˬ k'a awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hpu shi awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ha lehˬ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve mehˍ. Nawˬ kanˉ te ve shu deˇ keu laˇ kaꞈ nawˬ hkanˍ chehˇ ve chi nawˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o ha pa peuˬ g'a laˇ k'o, ha pa hpawˇ g'a tuˬ ve aꞈ. Nawˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ kaꞈ nawˬ hkanˍ ve k'oˆ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ te ve nawˬ g'a tuˬ ve aꞈ. Nawˬ dawˇ law ve pa taw nawˬ hkanˍ g'a ve oˬ. Nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law. Hpu kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ dawˇ law k'o, nawˬ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ maw maˇ chehˇ chaw oˇ hk'e le ve te suhˍ ve. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ te chaw oˇ hk'e ve le awˬ lawn k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ k'o te la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ teꞈ tu la ve oˇ hk'e le ve hk'aw chehˇ g'a tuˬ, chehˇ hpehꞈ tuˬ, g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve htaꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh cawˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve hk'e le, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te laˇ ve awˬ ceuˬ chi a, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ la ve law k'o, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ shiˉ awˬ ka gu teh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ shiˉ awˬ ka, awˬ shiˉ awˬ ka k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a tuˬ ve ceuˬ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca te la leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shiˉ cawˬ ve, awˬ shiˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Maˇ keu maˇ luˬ k'ai puiˉ ve, keu e puiˉ ve luˬ e puiˉ ve maˇ heˆ. Kaˇ awˬ yaꞈ nyi uiˍ a k'o shawˉ awˬ hpfuhˇ ce ve, yehˇ k'ai yehˇ laˬ k'o hk'e 16 26 gaˬ laˇ k'o kaˇ ve awˬ hpfuhˇ ce ve, yehˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chehˇ maw laˇ k'o maˇ daꞈ e piˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ ve G'uiˬsha gu teh laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi awˬ hk'aˬ hk'e le. Maˇ luˬ maˇ keu puiˉ ve awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ ve, maˇ chaꞈ chiˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hui g'a tuˬ ve, maˇ hoꞈ e k'ai puiˉ ve awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hui g'a tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ ve, teꞈ chehˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ k'o hpehꞈ maˇ g'a. Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw, Yawˇbaˆ neˇ teˇ ceuˬ le le ca te gaˇ ve, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ leh a hkaw anˬ g'a lawˬ laˇ ve. G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve hk'aˇ suh ceh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Yawˇbaˆ te hpehꞈ ve, lawˇ nyi hpehꞈ ve k'o. Hk'e law yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a ve k'o. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve chi G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ k'o gaˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ k'o ngaˬ hui hk'aw hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve, ngaˬ hui hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ pa taw leh le. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve laˇ. Venˇbaˆ te ve law k'o, neˇ haiˬ coˬ tcuhˉ piˇ ve le, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ ca te luˬ la tuˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ te G'uiˬsha hkawˇ a ponˬ leuˉ law k'o, neˇ haiˬ yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve, yehˬ miˉ hpaw piˇ ve, ngaˬ huiˉ ma yehˬ hk'aw loꞈ la leh ngaˬ huiˉ ma ca shuˍ shaꞈ la tuˬ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ a ve. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ ca te maˇ g'a neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te g'a ve law k'o, aˬ ma pa taw leh le, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw piˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ awˬ hawˉ chehˇ a ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shinˉ nyi bon yehˬ laˬ ve taˇ sho. Awˬ kaˍ awˬ nu shu te chehˇ ve hk'e le, bon yehˬ maˇ laˬ leh ca peuˬ toˇ guiˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui taˇ te k'oˆ ve Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Bon yehˬ laˬ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve. Bon yehˬ laˬ laˇ k'o, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, zuhꞈ muiˉ ca jo la kaꞈ bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh zuhꞈ muiˉ ca jo la shinˉ nyi k'o, ca mui laꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh hkui peˍ ciˍ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ haꞈ shaˉ ve chi nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ yanˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a shaꞈ awˬ suhˉ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.